Wadidaw, lihat teman-teman, ada banyak sekali mainan berwarna oranye. Widih, mainan berlumpur. Wow, lihat teman-teman, berlumpur sekali. Ada mainan mobil-mobilan, mainan pesawat, mainan tembak-tembakan, dan mainan karakter. Ayo kita kumpulkan teman-teman. Setelah itu baru kita bersihkan. Kita masukkan ke dalam sini ya. Widih, sangat berlumpur. Wow, mobil apa ini teman-teman? Hehehe, keren ya, berwarna oranye lumpurnya. Tembak-tembakan. Wah, kecil sekali yang ini. Wadidaw, nanti kita cuci sampai bersih ya. Hehehe, ada mainan sepeda, mainan karakter. Siapa ini? Wow, tebal sekali lumpurnya. Mainan hewan teman-teman. Widih, sangat berlumpur. Nah, ini mainan yang terakhir. Oke, semua mainan berlumpurnya sudah kita kumpulkan. Sekarang ayo kita bersihkan. Oke teman-teman, ayo kita bersihkan mainan berlumpur ini. Wadidaw, sudah bersih teman-teman. Ini mobil balap. Mantap. Wow, sangat berlumpur ya. Widih, kereta api. Mantap sekali. Wow, mainan hewan teman-teman. Hehehe, yang ini kumbang badak. Mantap teman-teman. Kita bersihkan lagi ya. Cuci sampai bersih teman-teman. Widih, mainan sepeda. Mantul. Wow, mobil apa ini teman-teman? Wow, mobil box. Keren. Widih, ada mobil ambulan teman-teman. Mantul sekali. Oke, kita bersihkan mainan tembak-tembakan ya. Hehehe, lihat teman-teman, yang ini tembak-tembakan shotgun. Stefan, he's gonna go ahead and try them out. He's got 3 ready to go. Mantul. Wah, ada mainan karakter. Siapa ini? Widih, sudah bersih teman-teman. Ini karakter Kapten Amerika. Oh, you go. Wow, mantul ya. Panjang sekali yang ini. Kira-kira
Mobil apa ini ya? Wadidaw, kontainer teman-teman. Keren. Widih, mobil pemadam kebakaran. Oke, bersihkan lagi ya. Bersihkan yang ini teman-teman. Hehehe, mobil polisi. Keren. Wah, ada mainan pesawat. Wow, pesawat penumpang teman-teman. Widih, mobil truk tangki. Sangat keren ya. Mobil apa ini teman-teman? Unik sekali bentuknya. Nah, sudah bersih. Ini mobil truk tangga. The aerial design marries the best features for articulating and extending capabilities, letting you put the platform itself where others. Wow, mobil molen teman-teman. Oke, kita bersihkan lagi. Widih, ada beko. Kau pikir kok keren? Coba lihat ini. Kau pikir kok ini keren? Wow, mobil balap teman-teman. Nah, ini satu lagi mainan yang terakhir. Wadidaw, sudah bersih teman-teman. Ini mobil tank. Oke, semua mainan berlumpurnya sudah kita bersihkan. Terima kasih buat teman-teman yang sudah menonton. Sampai jumpa.